Karbam Karbi Anglong. Oh, neli punu. Nangli channel man than ron punu. Oh, Heral Sing Teron betul, Cok. Subscribe dam ingnon dei, don marlitum lapen ke di. Yo, lata Alfred yo. Alfred ke 29 lang YouTube channel subscribe non. Lapen itum abang lapen driver neli ong le yo. Lapen ke Simon ta do in yo, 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 paklang lapo. Lapen YouTuber sane paklangpo yo, don marlitum lata yo, akimi lang, Kolom Sing Hanse yo, lake Simon. Ase don marlitum abang ke non kedam thu abang. Nelitum abang hedi, non abang hedi. Ala, alangsun abang lang ta anam tadi, non abang next episode abang ke hedi, don atum, nelitum abang ke ala Karon hedi, Karon shooting hedi la first la IB hedi atma do pu adim hedi. Nelitum hadak pali ikpo adim abang ke labang ke hedi. Neli kodak ma adim abang chini ra, bon sitame, neli airport pen dambom hedi. Dambom chini pon bompo si don atum nanglang bom dei. Karbi Anglong, welcome to my YouTube channel, Dipen Sing Ingti Vlogs. Don atum, non abang ke hedi, nelitum abang ke hedi, tourist place lo, alam abang ke hedi. Hala nanglitum chini nang te chini te la Karon along lang iknon, Karon video along hedi, ladak lo, alanglitum, Karon video atum la Bipul Terang biar kita hedi shooting thai lo ladak lo tourist place. Lapen ke hedi non main location la shooting ayo hedi, kesa IB thai abang ke hedi don atum. Chu ahin yo, ahin abang itum dam un-e lo. Mane alam abang ke hedi, pini abang ke arni time avelo, nelitum along arni ta kompik lo, lapen nelitum penap amat hem chedamji pusi nelitum abang ke hedi, target lo, si penap hem damji aphan nelitum target lo, alam target alam atum abang pulo, pini damji pu, pini dam, dam tadi si penap abang si damji pu. Don atum hala Karon along longle kanglem area pu hedi, ladak ano longle kangrem haunted area. Lasi don atum neli tourist place hedi, nangli ekdom tadi lasi non abang neli arlum dikpo pulo, arlum paklang ikpo, mane non abang hedi thangta avelo, don atum yo. Kangram sota kali, ya ta avelo, lasi neli abang non arlo ikpo, si arlo pen hedi, lapen ha thaksi arlo po, lapen a-view abang paklangpo dei, lasi nanglangdun iknon. Don atum neli non abang hedi arlo si dolo, lapen thaksi arlo ikpo dei. Nanglangdun iknon, thaksi arlo pen a-view abang paklangpo don atum. Yo. Don atum. Non abang neli hedi. Athaksi a-view, athaksi an kali lo view point abang hedi, la tourist place hedi, ahem angsong along si dolo. Lapen nanglitum abang hedi, nanglitum lapen. Yo, theklong lo bo. Hala vomu he. Hala vomu ason kangjar ni sengme pu hedi la he. Yo, yo. Don atum, si lang iknon yo. Yo, don atum, view tu ke kalang lo yo. Lang ik don. Ladak abang adum arai atum athan hedi don atum, ahi is o ta hom dak hedi, ajo abang ke hedi pu an do-o no jo-o no ta hom don atum, vang aling sta cheri nang dei. Alam abang ke hedi ladak hedi aphrang chepathi tang atum ta ho penan so ladak chepathi pen amat ahi is o ta hom don atum dei, lasi cheri nang. Yo, don atum, neli ke non abang thaksi si dolo yo. Yo, a-view abang e. Chu lang don marlitum hala hedi abang hedi langmesen ni ho, neli along drone ave, drone do asonte hedi langmepikji, alam abang view tu ke kalang lo, ahin abang yo, neli ke abang ta hedi ning cherongpik yo. Yo, don atum, neli ke non abang thaksi si dolo yo. Yo, a-view abang e. Chu lang don marlitum hala hedi abang hedi langmesen ni ho, neli along drone ave, drone do asonte hedi langmepikji, alam abang view tu ke kalang lo, ahin abang yo, neli ke abang ta hedi ning cherongpik yo. Lasi don atum pini a-vlog. Lasi don atum pini a-vlog abang la non tourist place along abang nelitum nanghumri ik-et lo lapen hedi. Non next pen abang hedi, next abang pen abang Hamren dampo pu. Anke jongsi tovar mesen pu tangte hedi nelitum abang hedi Hamren dampo, anke alam abang hedi tovar amo phone call ya kun damlo tovar man me pu. Vangphit sitame nelitum jongsi gari dam un, jongsi gari mechi lo pu hedi gari pen dampo, arat lapen Hamren along, Hamren along waterfall do-an lapen tourist place do-an nelitum paklang aphansi neli chesik dinglo lapen neli bor-i lapen nangtum support non apot choro parpiklo lapen next target 3K don marlitum, lasi never give up, success se tik tak ke. Yo, don marlitum, nelitum ke non ke thelu ta cholik pani pulo, thelu thelu pik mati di atum ta non ko ke chome elang mane asap so phik tir dolang mane thelu ta belek yo ke area tourist place abang te di don atum. Nanglitum ta ang cholik tha, cholik tha dopik, lasi pini video abang la-anchot dei don marlitum ho.